Sagudayan nga ron ti surat ni Pagayam a Gerald. Dear Cousin. Sagbay man nga inak binsa-binsaen to'y pakasarita ka sinyong kablawang ka man itinaragsak nga aldaw mo dita ne Mars Studio kas namet ten ti si bubukil a pamilyayo. Kablawak pa yung nagitipadak nga dumdum nga kinagbibuyay di deti nga magusgusto ang unay nga programa. Nang runan no madama ti trabaho iti construction talaga nga makapaikat banog stress nang runan no nagiti pasetnan ti surat nga adda panakpak na kasin. Kas lalaki mahilig tayo ngem gaputa kas na asawaan siyempre nilaing asawa nilaing bagat ko ti panakpakot no may papan iti no deti ipakasaritan ngayon kay basbasa kasin yung ket adda pa kay pakinaigan iti panagbabae pananglipot pananggulib sa anak mo't makarelate ta sa anak mo't babaero ngayon kasla adda deti kasla mapasagidan ak kunak taapay deta ngamin ti ibagbaga ti kaadwan adda kano pulimi a babaero kasin agasem upat or 5 kami nga agkakabsat pasig lalaki nagsina datatang kinanang mi gapu iti panagbabae idi ni tatang wen napekla na babaero ni tatang ada sa bali a pamilya ni tatang saan na kami matkid di binaypean no pay saan na kami nga napaadal amin ta gagangailaang mat nga construction worker kami da kami nga 5 nga agkakabsat ngem saan na kami nga binaybean kunak ta isuna mo tinangi sursuro kada kami dagiti ammumi ita nang rona may papan iti trabaho at construction iso nga pasig nga skilled workers kami nga agkakabsat pacheck kasin yung nga ti kinababaero ket saan na matawid iso nga jak mamati nga adda ti makonkuna nga puli a babaero saan mo takas la sakit deta nga mabalin mo nga tawiden manipod iti naganak mo saan mo't nga langa deta nga mabalin nga tawiden no di ket ti panagbabae wenno pananglipot ket may isa nga choice kinayat ti may isa nga lalaki nga agaramid ti madi ti agbabae gaputa saan na mapnet iso nga saan na makuna nga puli a babaero ti pamilyami ta sa anak mo ta babaero kinagpaisuan na kasin yung tiyamo kidiket sa anak ang makaasawa yung baglakid din tadimteng iti biyag ko ni Julia nagtalek ni Julia kanyak nga saan kunto nga isukat iti sabali nga sa anak to nga agbabae kasti naramid ti amak iti inak ngem umuna nga tawen mi kasin yung agdenden na kasagasawa ni Julia bimtak ti damag nga ti inauna nga kabsat ko tasyak ti buridek namin ti inauna mi ni Manong Paulo nagbabae kasta unay idi ti sangit ni ipag Lorna Jane wenno ni ipag LJ may kadwa atawen nga panagdennami kini Julia kasinyong bimtak ti damag nga nagbabae ni Manong Daniel talaga nga sinangsangitan ni ipag Catherine tinapasamak may katlong atawen nga nagdenden na kami kini Julia kasagasawa bimtak ti damag nga ni Manong Jan ket pinanawan na ni ipag Priscilla may kapat atawen nga balagden nami kini Julia bimtak met ti damag nga ni Manong Sam
ket nakaalan ti kasukat ni ipag Catriona. Sipod idin kasinyong kanayon nakon nga si diren ti asawak o anya. Aging gakadi ita ket ilibak mo nga adda puliyo nga babaero. Pinamati nak idi Gerald. Nga saan nga matawid ti kinababaero. Ngem anyat mapaspasamak. Ket talaga met awan met ti babaik. Awan ti pulimi nga babaero. Gabot awan ti babaik. Bakit? Ket kitain man babaero ti amayo. Pinamati nak idi nga saan mat nga babaero dagiti kakabsat mo. Angim umuna pa lang nga tawon ngagdindin nata, Gerald. Nagbabae ni manong mo nga Paulo. Si Maruno, nagsasarunudan. O, ket itilain ka labas. Ni Manong Sam. Ket sinot sumaruno, saan ka di kasi ka? Saan nga gaputa nagbabae dagiti upat ang kakabsat ko? Ket aramidik mat. Ket kasano nga ron? Kasta mo timbaga midi. Kasta mo timbaga ni Manong Sam. Ni Manong Daniel. Nagan yung pilaeng. Nagan hindi babaero. Saan nga babaero tinagan ko nga Gerald? Saan nga pagibasaran tinagan di kinababaero? Napudno aking ka, Julia. Kasano nga ron nga natalgid tirik na, Gerald? Idunto nga kanayon kay ngagkukuyog ngagkakabsat. Agpapada kayo may titrabaho. Kasano nga ron din numalo ko'y datirik namin no saan kat ma-impluensyaan da ka. Saan nga gaputa kabsat dat? Ket surutek idawin o tuladik ida. Tandaanam da ito Julia, bakit? Saan kanto pulos nga liputan? Kasti inaramid digiti kakabsat ko, kadigiti asawa da. Oh, kumpad Gerald. Abi kas na dakkel di problema. Si kagayam kumpad ni Mesyo. Oh, apay. Nagapa kami ngamin kimbakit. Anya? Kuha ngamin kumpad ni Mesyo. Nadamag na ngamin nga nagbabahay ni Manong Sam. Oh, talaga? Kit-kit na sawin. Si kalaangan di pa nagbabahay kada kay ngagkakabsat. Saan kung itong aramidin? Saan kung itong aramidin deta kumpad ni Mesyo? Pulos nga jak to maaramid ti manglipot kin ni Julia. Una. Tay bagbagadakat nga puliyo kanod babaero. Kasla pumutpud no matayin. Angem kasti ko nam, saan ka mo't pa babaero? Kat saan mo nga ipalubos Natulado mo, dagiti kakabsat mo, dagiti manong mo, kumpad. Uwen kumpad ni Mesyo. Imbag pa'y ta napintas ti puliyo. Puli dagiti napupudno. Awan. So nag-asad dagiti asawa mi. Ay. Da kayo lakumat kakabsat kon. Sikal lakumat ikabsat kon. Kumpad ni Mesyo. Naibaga bigat mo Manong Sam. Si kagayam. Oh, apay Gerald, ading ko. Anyan di rantam. Manong, kahit kayo ko mga kasarita. Mabaling ka din nga. Mabaling ka din nga. Subyanam ni Manang Catriona. Apay. Apay nga ramidig data ading ko. Idinto nga nauma akon kinkwana. Kasano? Kanayon naklang ang iwatan. Basit lang nga banag, padpadakilin na. Kaslaman la armalay, tigiwat na. Matitiling tilapayag ko, tunggal gungap tingiwat na. Jakon na anusan, napunuan akon. Iso nga nakabiro ka kon, di kasukat na. Aywang gayam, yam amo ka. Kinabalay mo pa yung gaya man, tinangisukatam kini Manang Catriona, Manong Sam. Kaya rumbing nalaag tasyagbot tinangipatakder na ito kabalay. Katadamot pagawidan ni Catriona, nga pamilya na, iso nga pinagawid ko. Kat da kamin,
Tiyag din na, iti barong nga kayan ayat ko. Di ngamin, sweetheart. Ni. Api nga kastat sungbat na king ka, manong. Umel, tinang isukatak, kinimanang mo, akatriyo na. May mayat, tapno saan nga sumanao. Saan nga makatitiling. Tapno at the peace of mind ko. Saya. No kasta awanan tinamnamang nga sinubyanan kayo kinimanang katriyo na. Awanan ading ko. Ape ya. Kuha ngamin manong urino ibagam nga ahon mati apekto na kuma. Angin ada epekto na nga talaga kada kami kini Julia, manong. Ay, ape ko ada epekto na ading ko. Saan mo't nga sikat tinagbabae? Saan mo't nga sikat tinakisida iti asawa na? Gaputapat siya nga rod ni Julia, manong nga. Adda pulita yung nga babaero. Tiya mo kidi. Saan ganto nga agbabae, manong? Iso nga natalgad tirig na ti asawa nga awan ti pulita yung nga babaero. Takunak, adda kami pa kini manong Sam nga saan nga babaero. Tada manong Paulo, manong Daniel, manong John. Nagbabae da, insukad dat asawa da. Kat data idi tinabati nga saan nga agbababae. Kat itasi siya klaangan. Kat saan ka agbabae, adaking ka da. Kat imbagking ka, nakaasawa ka, ti saan nga sumanao. Ni manong Paulo, nakaasawa iti tong itera, manugal, bimabayan, nalalayang pengagsugal ngam ni manong. Ni manong John, nakaasawa mo't iti chismosa. Nga imbes nga agluto kada agdalos ti balay, rumrumwar nga mapan makisisisbase. Iso nga insina naman at naumamatay. Ni manong Daniel, nakasawa mo't iti adanglit na. Kat naumangatan adya angot na, tadimot agdigdigos ti asawa na. Iso nga insukat nan. Kasi ka, agdigdigos mo ti asawa, nabang lumay. Uwan manong, saan samot nga makimarmarites? Saan nunay manong? Basit lang. Saan nga sumanao? Saan mo't manong? Saan mo't agsugsugal? Saan manong dinapay mo agtayo uweteng? Ikat nagasat ka ading ko. Awan ti rason nga agbabae ka. Ngam da kami nga upat nga manong adda rason me no apay nga insukat mit asawa me. No awan ti rason mo, awan ti pagdanagam. Dahita ti ibagam kini bakit mo? Anya? Una nga mamatirat nga pulite ka no, natawid te ka no, dito kinitatang. Patsin na latang amin manong nga, adan to gundaway na nga makabiro kak to ito sa balik at isukat kuntong matisuna. Ay, de talaga. Alagat, saan ka nga, anong sama? Anong sam nga ipalawag iti asawam? Nga saan tayo nga puliti babaero? Talaga kit day, nga nakaasawa kami laeng, iti maday. Kumbaga kuma, ti paktorya kit, ada damage na. Nagrigat nga rin nga palawagan ti asawag manong. Tapat sin nalata nga siya kundi sumarunong agbabae. Pauna kami mo ti pa nagsasarunuyo. Kaslaman dila ti pa nagsasarunuti nga nayanak. Imuna ti inauna. Si marunong ni manong dyan nagsasaruno. Sumadalagan ti asawag baka kada ito nga tawin ka siya ti sumarunong agbabae manong. Awan ti problema agditan. Ala, no awanin ti bagam. Agawid kan. Dapat ubrain me kini baro nga ipagbaw. Kita awisin na kaon. Mailiw ka numalig. Kaya't na kano, iti may kado arikaws. Ala, agawid ka natin ka. Sige manong. Arakupin ka man, bakit? At daman ng trabaho yu into no bigat, saan ka di? Lakay. Wan, bakit? Kat? Sigurado ang makakita ka iti babae. Siyempre, jak makita. No makakita ka iti napinpintas ngam siya. Baka isukat na. Api ko mga isukat ka, bakit? Awanin tinapinpintas pa ngam sika. Sika ti kapipintasan para kanya. Isong saan ka ko mga agpanunot iti madi.
Kasano nga jak agpanunod ti madi. Idin to nga, pumudpud no, deti atap ko idin nga, adapuliyo nga babaero. Napan ko kinasarita ni Manong. Kiti ko na talaga nga nalabas unay ti kinabungangera ni ipagkatriona. Unangem saan nga rason day jay narabaw nga rason tapno no isukat na. Sakit umel tinang isukatan na. Awan ti pagdanagan bakit? Taos tumot ni Manong Sam. Adamit point na. Nga niya. Usto ka di ba di inaramid da nga nagbabae da? Di kita upat nga kakabsat mo, di kita upat nga manungam. Sana ta adamot ti valid reason da. Tangan nangiwat nga rod ni ipagkatriona. Sa di da Manong Paulo, Manong Daniel, Manong Jan. Nakaasawa damot iti Manugal, Marites, ken Chismosa, ken sa ngagdigdigos na daanglit na. Kat saan kamot nga awan mo ti anglit mo bakit? Saan kamot nga Manugal? Saan kamot nga Bungangera? Saan kamot nga Chismosa? Ket, nokas pagarigan ta Chismosa ak, ada anglit ko, Bungangera ak, Manugalak, isukat nakmat kas tinaramid dagiti kakabsat mo? Kasta ka diti kahit mo sawan? Ha? E di babaero ka matlaan. Kas ka dakwada. Takan kanunungam di aramid da. Saan ko nga kanunungan? Ngayon ko adarasunda nga nagbabae da. Saan nga diti gaputa na kayat dalaeng. Gaputa handa nga mapabdik ti may maysa. Kita kwa. Iso nga awan ti pagdanagan. Bakit? Arakupin ka man. Baka mo't no ibagbagam na deta atap no sana ka agatap. Oy, manipod ita bantayang ka. Ha? Anya? Bantayak amin agaraw mo. Manipod ita, ada katulag ko nga katrabakwam. Ta isot agbalin nga CCTV king ka. Anya? Wen, agpesuti ko na. Orita friends ko ti Facebook. Dagita do mga kadkadwayo ta construction. Pera damanong mo hangay sudat ka sa rintak na baka kakit no kalubanda ka. Baka mo't nadaaramid mo kat kalubanda ka. Saan? Awan bakit? Pinaskin nga, bandayam ti garaw ko. Agtalag ka kumakanyag. Awan ti talag ko kingkan. No idi, saan pa nga nagbabae ni Manong Sam, mamati ak nga awan ti puliyo a babaero. Ngayon ita, nagbabae mo tan, di adarason ko nga agatapak. Taba kasi kakit ti sumaruno, ita nga tawan. Ay, unay mo tin bakit? Alaw mo't kiti problema. Awan mo't ti pagrumbing nga pagdanagak. Tauri no pabantayan na iti asin numan. Awan ti maduktalam nga madi nga aramid ko. Taawan na pulos ti aramid ko. Sikakit sikan tulaeng ti babae ti biyag ko bakit. Tandaan day ta. Sikalaeng ti babae nga paragsakak. Iti rinabi Kunamladay ta ata. Shhh. Palubusan na kadilatan nga aramitek. Timang paragsaking ka. Tapno mapugas ti anyaman nga panagdudam kanyak, panagduadwam. Tetalat paglaingan, baka mo't no, saan lang nga sisyak ti parparagsakim? Siksikalaeng. Uri matay amin nga babae. Mandi. O kitam ibabawin. Mati akit. Bakakit no. Bagatang ilunod ko di kakabsat ko. Mamati ka kumabakit. Sigalaeng. Sikakit sigantulaeng ti babae nga paragsak. Okay lang nga pabantayan ka. Okay lang. Ang problema ka niya. Baka kung kunam na dahi, tatap no, i-mindset na. Saan? Baka mindsetting mo la dahi, tatap no, kas lang, saan akon nga, agabala nga, mang papantay king ka, mang surveillance king ka. Saan? Bakit?
Uray pa surveillance nak awan ti maduktalam nga mading aramid ko. Tilaing aramid kit ti agtrabaho. Tapno adag serbi kadatayo. Kasta mo ti pamilyata. Ti masakbayan di kiti ubing. Kung namlat tamot aman. Apo. Aramidik deti ampit kon. Anya? Aramatik deti ampit kon. Anya? Tapno mapugas deta pa nagduha-duham. Uy, ano? Agrit ka. Oh, saan ka di nga deti gustuhan? Apo. Oy, nadalos deta nag-ahitak. Oh, katuhin. Magusto ak tambay dito ita nakabang lulaunay. Uri no addan dua nga anak ta, tirimwar dito naka-press kulat ta bakit? Oh, Gerald, neta mo ti gusto king ka. Kansapay ko mata. Pudno amin nga ibagbaghang. Nga saan mo itong katuladan dagiti upat nga kakabsat mga babaero kasta mo ti amam. Sapay ko mata saan nga pudno. Nga anda puliya babaero. Siguro. Siyakla siguro kada kami nga agkakabsat tinalaing iti kastoy. Ha? Kaapay? Ngamin, nung nalaing damanong Jan, Manong Sam, Manong Paulo, Manong Daniel iti kastoy. Saan ko mga kasi ti asawa da. Anya? Siguro nung nalaing nga mangan, dagiti kakabsat ko, saan ko mga nangiwat, marites, nadugyot, ken manugal ti asawa da. Ay, sa bagay, at the point mo lakay. Uray mo siya kaan. Anan mo pa'y timapan makichismismis, no? Di ka pala urayan latan. Nga agawid dito balay da. Ipakan ko latan. Dati kukwakin ka. Di kat laing mo lakay. Diyak pa yan mapanunot. Ti mga apaking ka. Ti mangiwat king ka. Uray no ada. Bason mo ta. Diyak la kaya't nga agapat at abakakit no. Di munton ka nanday ito Talaga? Diyak pa'y maaramid ti agsugal. Kesa agsugalag. Urorayak latan, inaklag di gusto tanong baka sumangpet, agasang-sangpet ka, kat makapanunot ka nga kanam. Kan sana ka talaga nga nabangsit Imposible nga agkaang litang, idinto nga digos ak adigos. Tanam na mahit nga agawid ka. Masapol ka nabanglo ka na yun, dedi kukwak. Tapno na ka ready, tunggal kahit mo nga kanang. O diba? Siyakla siguro kada ka mga kakabsat, tinalay nga mangan itikastoy. Oh, Gerald. Ala, data ka nga Ruden. Tasyak mo. Okay. Kit, dati ko mapay ti panunutin bakit? Ha? Awan ti rason ko nga agsapol iti sa bali. Tano kasano, kinalaing ko nga mangan. Kastapot king ka. Ay talaga awanin ti sa pulim kanyak lakay. Tanga ka laang no, agsapol ka palat sa bali. Idinto nga, Opo, talaga nga isagad naging katkaramo ko. Diyos ko. Agsapulak pengarti sa bali mo. No kastoy mo, tibakat ko. Duldugak na unay na. Ure lamal. Gusto nang bakit? Rabawang ka nga ron lakay. Ay, wala bakit?
Agsapulak ka di pala sa bali, dinto nga. Saan ka lang nga nalayang nga mangan bakit? No, di kat nalayang ka pa nga agkabalyo. Talaga. Nang aardong ka lang nga, no, saan ka bagtit ka, agmauyong ka, no, isukat nakpelat sa bali. Nakalalaing nga agkabalyo ka. Huwin nga ron. Alang nga ron bakit? Tapno maikatan ti panagduadwam nga agbalinak tubot na babaero. Nga bulaang ta babaero nagiti kakabsat ko. Talaga. Lakay. Nagganas nagkabalyo ka. Sige, bakit? Lakay. Kanayan ko bakas to'y. Sabi ko, matasaan mo nga tuladin, di kiti kakabsat mo, kinitatang mo. Saan to bakit? Si Kantulaang timang kabalyo kanyak, dapat lang. Si Kantulaang mati babaeng kakangkanag, dapat lang. Si Kantulaang mati mangmangan kanyak, dapat lang. Si Kantulaang ti kagandang ko nga, mapanjay langit. Gerald! Julia! Ti amok idin kasin yung kat napugasen di panagduadua ti asawak. Bueno ti panagatap na nga agbalinak tumata babaero ngem nagbidutak. Takabigatan na rinugyan nan tinang surveillance kanyak. Naduktalak nga adda kakuntsaba na nga kaubraak iti construction nga mangipadpadamag mangi-update ken kuana ti aramid. Nakigtutaklatan tay di sumangpetak. Dakon bakit? Damag ko kat adda ka nung kinasaritam nga. Para lako iti sari-sari store. Ha? Gimata nga. Gimata ti soft drinks. Soft drinks? Saan ka din nga gumatang ka soft drinks kat ipaisupot mo sa katumalaw? Kinasarsaritam dati para lako ti sari-sari store, bayad nga inom ka iti soft drinks. Talagang imbay-bayag mo ay tinangibos ti soft drinks. Ha? Madama ti break time mi kaday jay pa nagmemeryenda. Kat imbes nga ipasupot ko na imas mo lang no, jimis mo bote na ti panginumak. Kanamumit na ka mahilig nga umininom ti soft drinks nga nakasupot. Talaga? Damag kukat na pintas dati para lako. Balasang kanupay. Kinasaritak lang da dinamag na no sinot agpapabalay. Kat api nga narumbang nga sikat pagdamagan na. When no inalam ka din ti number na tapno matawagam ti oras nga kayat mga tawagan ni Suna. Saan bakit? Sigurado ka? Ang kasano nga rod no agpa-load ka kenkwana. Siyempre, mai-save na ti number mo. Ha? Hindi ko ha. Saan no? Gagangay lang nagpa-load ka. Tapno, dapang tawag ko ken ka. Tapno, ada pag-internet ko. Tapno, machat ka. So, talaga nga ada ti number mo kenkwanan. Ha? Nakadamagam kayo dito eh. Di ba ko nakin ka nga? Manipod itan kat addan matak ijit pagtrabahwam. O kitam, pimudnuak. Adda kayam kasarsarita mga balasang. Kung ikamutin bakit? Mangan takid din, nangangan. Sikat aglutot ka nem. Ha? Aglutot ka nem. Wala saan ka gumatang ti sidaam ijay tiyanggi, ijay store. Ijay kinasaritam itinabayag nga balasang nga para lako ti sari-sari store. May kamutan bakit? Makatiwa. Iba na. Ay. Manungal dawon nga kastoy dito asawa. Anya natataramiti kaya? Idi na minsan. 'Di aglugan ak ti jeep.
nakita na nga, babae ti kinaabay ko. Idi agawid ak. Medyo man ti kariri na. Sumanin ti inring-ringgur na Manon nga rabi nga kastoy nga. Sa anak ko nga makiscore. Tanway ayuwag kat, dinamot kaya. Ay. Kasla, agbalbalin mo nga sumanao ti asawa. Magtanaga na. Agbaliw samot ti ugali ti asawa. Magpe-face yung samot deti bagbagada nga po limit babaero talaga. Ay, Diyos ko ay. Agsurat akban kinikasin yung tagpabalakadak no anyat aramidek. Tapno maputid deti nga araramidin ti asawa. Tapno isardeng nan. Kasi agbalbaliw mo ti ugali na. Kasla mapan mo nga deti. Deti dumting to ti aldaw nga. Masurunak ton aging nga maumag to ni ti asawa. Katuladik tumot ton tinaramid di kiti kakabsat ko. Ti agbirok iti kasukat ti asawa. Diyos ko, saan ko Diyak kayat nga mapasamak kanyak ti napasamak kada kiti kakabsat ko. Masapol nga agpabalakad ang itan. Agsurat akon. Tabaring no saan pa nga naladaw ti amin. Tabaring no malawlawagan ti panunot ni Julia. Nga sa anak nga babaero akas ka di kiti kakabsat ko. Sino ka di ti rumbeng nga pagpabalakadan? Deti buy-buyaak ni Kasin yung. Sigurado nga adda mapidot ko nga adal no isot agbalakad. Nagsurat ak karod kayong kakasin yung tapat check nga sika kanda kiti viewers mo ti makaitid kanyak tinasaya at balakad. Anyat aramidek tapno no isardeng ti asawak ti aramiden na tad addamot nga makaperdi iti relasyon mi. Taagbalbali mo ti ugali na. Saan kami mit idi nga gapapa ngem adala madamag na when makita na nga babae nga asidig kanya kuno kinasarita ket kastaone mo ti atap nan selos nan mapran-praning mo ti asawak tulungan dakman kasi ni wanwan dakman pangaasiyo sakbay nga maladaw ti amin. Sabi ko magad na kay batit adal liwliwaken pagsarbingan ti biyag dati nga pakasaritaak ket iyon akon ti mangted ti iyon akon ti agyaman kadagiti makaited ti balakad kiragyaman ak kakasin ti anos ken laing mo nga nang ibasa dati nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Tuy ag problema apagayam mo, Gerald.